Coba, mon bâdâ jhâjhâlân bâdâ kol 12 malem ghi' pagghun ngabbher. Sobung. Maksimal kol 9 malem. Tètènè ampon. Pabânnya'èng jhâjhâlân. Kol 9 malem sobung kabbhi ampon. Apa-napa? Karena sudah menemukan pasangan èkèkkè' tong-settong buri'in sè lakè'. Yang tersisa, yang tersisa, ka'dinto berarti mon ghi' bâdâ jhâjhâlân sèttong duwâ', berarti ka'dissa' jhâjhâlân jomblo abadi sè ta' nemmo pasangan. La dhing ta' nemmo pasangan ka'dinto, sè palèng ngennes masa hidupnya hanya satu malam. Dhâddhi, jhâjhâlân sè ta' nemmo pasangan, masa hidupnya hanya sampai terbitnya matahari. Begitu matahari terbit, jhâjhâlân ka'dinto hidupnya harus di tempat yang lembab, maka badannya kekeringan. Ketika sudah kekeringan, jhâjhâlânnya mati meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Matè pon. Nèng samalem. Ontongnga manossa ka'dinto ta' enga' jhâjhâlân. Sè jomblo dhâgghâl omor 30, 40, ma' ghi' pagghun bâdâ bhâi. Palèng sarana dhâri tang ommat, rèya orèng sè ta' andi' binè. Bân palèng sarana dhâri ommatta engko' sè matè, rè orèng matè kèng ta' andi' binè. Anapa kadhibi'ân sobung sè ngarèm Fatihah sama sakalè? Ghi' ta' onèng ka nè'matta dhunnya pon sobung kadâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin. Salatan tughfiru bihadz dzunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub, amma ba'du. Dâ' ka sadhâjâ para masyayikh, para asatidz, para seppo, tamoy undangan, muslimin, muslimat, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong Sohibul Fadilah wal Karomah sè insyaallah bhâkal rabu, Kaka' Kè Haji Hanani Abdullah Basyamka, sè bhâkal hadir insyaallah sakejjhâ' aghi'. Jhughân pengasuh dhâri TPQ Riyadhus Shalihin, Ustadz Abdul Aziz, sè jhughân bâdhân kaulâ molja'aghi, bân sagenep sadhâjâ para asatidz sè mamangku è dhâlem TPQ ka'dinto. Jhughân ta' loppa dâ' ka sadhâjâ para panitia, sadhâjâ simpatisan sè ampon meluangkan tenaga, pikiran, bahkan materinya untuk mensukseskan acara ka'dinto. Sè samoghâ'â sareng Allah Ta'ala sadhâjâ sè ampon membantu terlaksananya acara ka'dinto bân sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto èparèngè lanjhâng omor sareng Allah Ta'ala, èparèngè istiqomah sareng Allah Ta'ala, èparèngè kajembhârân sareng Allah Ta'ala, èparèngè ana' poto solihin was solihat, bân terakhir sè ampon paju dhâr ta' bâ-nambâ'â. Nah, ranyèng mon muslimat. Muslimin sobung sè amin. Sè ghi' ta' paju, tapè pajuwâ kalabân barokah parkompolan asholawat areng-sareng è malem samangkèn. Amin, Allahumma amin. Oh, bânnya'an sè ta' paju berarti. Alhamdulillah, èsto bâdhân kaulâ è malem samangkèn ka'dinto hanya sebatas muqaddimah. Manabi sè aparèng mau'idhah dhâggi' kaka' ka'dinto. Dân kaulâ namong kata pengantar saos. Nyo'on pangapora manabi bâk tellat karna jhâmma èstona kol 8, tapè è compo' samangkèn teppa' bâdâ acara kèya. Karna ampon Ustadz Abdul Aziz, wuh, ta' bisa. Kodhu teppa' kadâ', mangkana bâk tellat sakonè', nyo'on pangapora sè sobung bâsa. Ngèrèng partama-tama, dân kaulâ jhât ngajhâk dâ' ka ajunan sadhâjâ, untuk senantiasa asokkor dâ' ka Allah Ta'ala kalabân èparèngè nè'mat sè lowar biyasa. Nè'mat ponapa? Nè'mat iman lebbi-lebbi. Nè'mat ponapa? Nè'mat dhân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ tamaso' èpadhâddhi makhlok sè palèng samporna è dhâlem cipta'anna Allah Ta'ala. Aponapa polana Allah Ta'ala ka'dinto adhâbu è dhâlem sèttong ayat, "Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Allah Ta'ala ka'dinto adhâbu è dhâlem sèttong ayat bahwasanya, "Aku sungguh-sungguh sudah menciptakan sosok manusia dengan bentuk yang paling sempurna, dengan bentuk yang paling baik." Coba ampon kèr-pèkkèr, orèng ka'dinto bentu'na samporna ponapa bhunten? Samporna. Coba jhâ' sakènga, conto kènè' bhâi palèng ghâmpang. Èlong sè adhebbhâ bhullongan bâdâ è bâbâ pas èpaaddhep dâ' tas. Ra-kèra mon pas ojhân enga' ghellâ' ajhâlân dâ' remma. Palèng notop èlongnga kabbhi. Èngghi ka'ènto. Karna mangkana berarti ponapa? Ka'dinto buktè palèng ghâmpang bahwasanya manossa ka'dinto betul-betul diciptakan dalam kondisi yang paling sempurna. Maka ka'dinto kodhu sokkorè ongghu-ongghu sareng ajunan sadhâjâ. È laèn dhâbu Rasul Allah Ta'ala memperkuat bu-dhâbuna kalabân dhâbu è dhâlem ayat sè laèn, "Wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat thayyibat." Sè è ka'dimma è dhâlem dhâbu ka'dinto, artèna, "Wa laqad karramna bani Adam." Aku sungguh-sungguh sudah membuat anak Adam, manossa sadhâjâ, ka'dinto dalam bentuk yang sangat memiliki banyak sekali kemuliaan. Bahkan, "Wa hamalnahum fil barri wal bahr." Bahkan anak Adam ka'dinto èdhâbuwâghi dhâbuna Allah Ta'ala, ka'dinto èghiring setelah Nabi Adam diciptakan, èghiring neng bânnya' dârâtan, bahkan di lautan. Neng dârâtan bânnya' manossa, neng lautan pun bânnya' manossa, è attassa kapal sè jâ-rajâ. Ka'dinto è dhâlem tafsirra. Bahkan ta' cokop è ka'dissa', Allah Ta'ala jhughân adhâbu, "Wa razaqnahum minat thayyibat." Dan Aku sudah memberikan rizki kepada anak Adam minat thayyibat, dari bânnya'-bânnya' parkara bhâghus. Coba manossa ka'dinto èjulukin sebagai makhluk omnivora. Artèna ponapa? Manusia ka'dinto dijuluki sebagai makhluk yang memakan segalanya. Bânnè herbivora, pengakan tumbuh-tumbuhan saos, bânnè karnivora, adhâ'âr dhâghing malolo, bhunten. Coba mon enga' bilis, palèng ghun ngakan ghulâ malolo. Coba enga' embi', ngakan ghun rebbhâ malolo, ta' kèra endâ' èbhi'in ko' ajâm. Coba sè laèn polè, ghun ngakan dhâghing malolo. Tapè mon manossa, Bu, ka'dinto èparèngè rejhekkè, èparèngè sareng Allah Ta'ala èbâr sè saè ngakan ponapa'a bhâiân. Bâdâ ko' pèndhâng saè. Bâdâ sambel cabbhi bi' ponapa saè, bâtekkaghi bi' ko' pèndhâng. Sampè' dâun sè bâdâ è attas bhungkana maronggi èjhuwi' èkala' saè kèya. Ponapa sè ta' saè? Sadhâjâ saè. Rebbhâ sè tombu èsarè'è neng pèngghir sabâ, bâdâ rebbhâ, bâdâ dhurina. Ropan tarnya' dhuri, èsarè kèya kennèng messa'. Kabbhi kennèng dhâ'âr bi' manossa. Berarti ka'dinto ampon conto palèng ghâmpang bahwasannya manossa ka'dinto ampon èparèngè rejhekkè sè palèng saè. Salaèn ka'dissa' èdhâbuwâghi jhughân bahwasannya, "Wa faddalna katsiran mimman khalaqna tafdila." Dan Allah Ta'ala memberikan anugerah yang lebih dari setiap apapun yang Allah Ta'ala ciptakan. Coba manossa ka'dinto anugerahna bânnya' cè' bânnya'an. Dhân ghulâ ngala' sèttong conto saos. Samangkèn ka'dinto kan musim ojhân. Manabi musim ojhân, ka'dinto bânnya' jhâjhâlân. Èngghi ponapa bhunten? Nah, ngaonèngè ka jhâjhâlân. Nah, manabi musim ojhân, ka'dinto jhâjhâlân bânnya' kalowar è man-ka'dimman. Malemma dhân ghulâ è Maesan ka'dinto teppa' bâdâ acara jhughân. Ghun marè ojhân, Pas acara èmolaè, jhâjhâlâng kalowar kabbhi dâ' man ka'dimman. Pas dân ghulâ ngoca', "Manossa rèya ngaghungè anugerah sè lowar biyasa. Jhâjhâlâng makhlukka Allah Ta'ala, dân ghulâ manossa sadhâjâ ka'dinto jhughân makhlukka Allah Ta'ala." Tapè coba bâjângaghi, seandainya kehidupan manusia enga' jhâjhâlâng. Jhâjhâlâng ka'dinto èdhâbuwâghi bahwasanya jhâjhâlâng ka'dinto aponapa ma' pas mon bâdâ lampu èyentarèn malolo. È dhâlem sèttong riset, èdhâbuwâghi bahwasanya jhâjhâlâng entar ka lampu ka'dinto untuk menghangatkan tubuhnya. Dhing ampon menghangatkan tubuhnya dan salah satu fungsi entar dâ' ka lampu kabbhi, jhâjhâlâng ka'dinto maksoddhâ nyarè pasangan. Dhâddhi, jhâjhâlâng ka'dinto mon entar ka lampu nyarè pasangan. Dhing ampon nemmo pasangan, maka jhâjhâlâng ghellâ' bhâkal èkèkkè' buwâ'na èpalocot lembângnga. Coba mon bâdâ jhâjhâlâng, biyasana bâdâ sè ghu'-tegghu'ân, ètegghu'in buwâ'na sobung lembângnga, bâdâ napa sobung? Ah, mangkana nyaman. Orèng nèka ghi, mon pas ècipta'aghi enga' jhâjhâlâng, jhâjhâlâng ka'dinto kan sèttong, namong lakè binè kodhu sèttong. Mangkana begitu nemmo pasangan, langsung èkèkkè' buwâ'na. Terros ètoro' bunte' sampè' maso' ka lobâng pas akabin. Aponapa ma' èkèkkè'? Tako' selingkuh. Samangkèn ka'dinto sè bahaya ponapa? Mon pas manossa enga' jhâjhâlâng, maka lakèna ta' kèra bisa man-dhâ'man. Aponapa? Dhâ'man ka'dimman èkèkkè' buwâ'na bi' sè binè'. Bisa ponapa bhunten sè alè-tolè' dâ? Ta' bisa. Maka asokkor ongghu rèng kè'-lakè'. Aponapa? Ma' pas sareng Allah Ta'ala, binèna ta' èpangèkkè' buwâ'na ma' lè satèya. Ka'dinto salah satu bentuk, ènggi. Lastarè ka'dissa' mon ampon jhâjhâlâng ka'dinto, ènggi. Belajar dâri jhâjhâlâng saos, ma' lè bânnya' asokkor ka'dinto. Karna padâ makhlukka Allah Ta'ala. La lastarè ka'dissa', dhing ampon maso' ka dhâlem lobâng, dhing ampon maso' ka dhâlem lobâng, maka jhâjhâlâng ka'dinto ada yang mandul, ada yang tidak mandul. Dhâddhi bâdâ kèya ca'an, bânnè can ghulâ, can peneliti ka'dinto. È dhâlem artikel CNN. La lastarè ka'dissa' dhing ampon atellor, sakalè akabin jhâjhâlâng bisa makalowar 36.000 butir tellor. Dhâddhi satelloran 36.000 butir tellor. Samangkèn mon manossa samalem langsung kalowar 1.000 bhâi. Samalem 1.000, lagghu' nambâi 1.000 polè, lagghu' polè 1.000 polè. Dhu, dâ' remma mon enga' nè. Dhâddhi mangkana alhamdulillah. Jhâ' sataon sèttong bhâi, sataon sèttong, lagghu' polè sèttong, lagghu' polè sèttong. Kènto ampon posang dâ' remma sè adhiḍi' ana'. Ontong bâdâ TPQ Riyadhus Shalihin. Dhâddhi ana' lèng-mellèng la sabâ' neng TPQ bhâi. Dhâddhi ta' osa pot-rèpot malaèn, ka'dinto kodhu asokkor ajunan sadhâjâ. Palèng mellassa polè dhâri jhâjhâlâng. Jhâjhâlâng ka'dinto, terakhir ka'dinto masalah jhâjhâlâng, malè ta' pangajiân jhâjhâlâng apa-apa iki. Ka'dinto malè asokkor saos. Terakhir dhâri jhâjhâlâng, dhân kaulâ maca, masa hidup jhâjhâlâng ka'dinto ngennes. Coba, mon bâdâ jhâjhâlâng bâdâ'â kol 12 malem ghi' pagghun ngabbher. Sobung. Maksimal kol 9 malem. Tètènè ampon. Pabânnya'èn jhâjhâlâng. Kol 9 malem sobung kabbhi ampon. Aponapa? Karena sudah menemukan pasangan èkèkkè' tong-sèttong buri'in sè lakè'. Yang tersisa, ka'dinto berarti mon ghi' bâdâ jhâjhâlâng sèttong duwâ', berarti ka'dissa' jhâjhâlâng jomblo abadi sè ta' nemmo pasangan. La dhing ta' nemmo pasangan ka'dinto, sè palèng ngennes masa hidupnya hanya satu malam. Dhâddhi, jhâjhâlâng sè ta' bisa odi', sè ponapa, sè ta' nemmo pasangan, masa hidupnya hanya sampai terbitnya matahari. Begitu matahari terbit, jhâjhâlâng ka'dinto hidupnya harus di tempat yang lembab, maka badannya kekeringan. Ketika sudah kekeringan, jhâjhâlângnga mati meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Matè, pon. Nèng samalem. Ontongnga manossa ka'dinto ta' enga' jhâjhâlâng. Sè jomblo dhâgghâ' omor 30, 40, ma' ghi' pagghun bâdâ bhâi. Mangkana dhân ghulâ adu'a, ghulâ enga' dhâbuna Rasulullah, "Syararukum uzzabukum wa aradhilu mautakum uzzabukum." Palèng sarana dhâri tang ommat, rèya orèng sè ta' andi' binè. Bân palèng sarana dhâri ommatta engko' sè matè, rèya orèng matè kèng ta' andi' binè. Anapa kadhibi'ân sobung sè ngarèm Fatihah sama sakalè? Ghi' ta' onèng ka nè'matta dhunnya pon sobung kadâ'. Dhâddhi mangkana, dhân ghulâ bângal ngoca' enga' kènto polana pon bângal marè akad. Coba sebelum akad, ghi' ta' bângal. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi, mèla dhâri ka'dhissa', dhân ghulâ ngajhâk asokkor dâ' ka ajunan sadhâjâ. Bahwasanya kita oleh Allah Ta'ala betul-betul laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Kita ini adalah manusia yang betul-betul dipilih oleh Allah Ta'ala sebagai manusia yang diciptakan penuh dengan kesempurnaan melebihi apapun itu. Coma manossa sè palèng samporna. Dâ'remma carana? Allah, Rasulullah adhâbu è dâlem sèttong sabdhâna, è dâlem sèttong hadis, dhâbuna, "Ahlul Qur'an," dhâbuna Allah Ta'ala ka'dinto, "Ahlul Qur'an ahli wa khassatuhu." Ka'dinto pernah èdhâbuwâghi sareng Kè Najib Krapyak. Teppa' ngèssè'è neng pondhuk dhân ghulâ dhimèn, dhân ghulâ èmot cè' èmotta. Ponapa dhâbuna, "Ahlul Qur'an ahli wa khassatuhu"? Orèng sè bâlâjhâr dâ' ka Al-Qur'an, orèng sè ngahliyaghi dâ' ka Al-Qur'an, orèng sè ongghu-ongghu bâlâjhâr mendalami dâ' ka Al-Qur'an dan isi-isinya, maka dia dikatakan sebagai keluargaku, dhâbuna Allah Ta'ala è dâlem hadis qudsi. Dhâddhi mangkana alhamdulillah manabi è ka'dinto antusias luar biasa. Dhân ghulâ ri'-bâri'in konjhângan è Dârungan ngampong lèbât pamolèna. Coba lèbât TPQ Ustaz Abdul Aziz. Insyaallah ollè pa' arè ri'-bâri'in. Lèbât neng yadâ'. Puh, ma' pon bâdâ pentasa. Pola èpamaju è dâlem pèkkèr. Duh, mangkana ghi' bhuru èparèngè onèng, è ka'dinto pentas jâgâ pon ollè samènggu. Dhâddhi, masya Allah, antusiasnya luar biasa. Bân orèng kodhu enga' ka'dinto. Aponapa? Orèng sè palèng luar biasa èngghi ka'dinto ketika orèng ka'dinto bisa mengantarkan anaknya sebagai ahlul Qur'an. Aponapa polana? Manabi orèng ampon bisa dhâddhi ngantarraghi ana'na sebagai ahlul Qur'an. Rasulullah adhâbu è dâlem hadis, "Man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." "Man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Èolangna sakalèyan ghi'. Malè ta' lopot. "Man ta'allamal Qur'an, khairun nas man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Tamaso' orèng sè palèng bhâghus èngghi ka'dinto duwâ'. Ponapa? "Man ta'allamal Qur'an," orèng sè teppa' bâlâjhâr dâ' ka Al-Qur'an. Sè nomer duwâ', "wa 'allamahu." 'Allama yu'allimu ta'liman, artinya mengajarkan. Dhâddhi mangkana orèng sè palèng bhâghus ka'dinto bânnè namong ahli Qur'an, apalagi ahli Qur'an. Orang yang belajar saja, orang yang mengajarkan saja dâ' ka Al-Qur'an, maka orèng ghellâ' ka'dinto tamaso' ommat Rasulullah pilihan dan yang terbaik. Semoga sadhâjâ na'-kana' sè bâdâ è ka'dinto terros semangat mendalami dâ' ka Al-Qur'an, terros semangat è dâlem menghafalkan dâ' ka Al-Qur'an, sampè' paghi' dhâddhi tamaso' orèng sè ahlul Qur'an. Amin, Allahumma amin. Bânnè na'-kana'an malolo, sè ngajhâr jhughân semoga semakin istiqomah, jhughân semakin ikhlas è dâlem ngajhâr. Dhâddhi mangkana manabi mengajarkan dan belajar dâ' ka Al-Qur'an ka'dinto luar biasa. Bahkan è dâlem hadis sè laèn, termasuk fadilah dan utamaan daripada Al-Qur'an, èdhâbuwâghi bahwasanya, "Innal Qur'an ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ahlihi." Bahwasanya orèng sè belajar dâ' ka Al-Qur'an, orèng sè betul-betul mendalami dâ' ka Al-Qur'an, bahkan sampai menjadi ahlul Qur'an, hamlul Qur'an, ngapallaghi Al-Qur'an, maka orèng ghellâ' paghi' neng arè kiyamat bhâkal ollè syafaat dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga akan mendapatkan syafaat dari Al-Qur'an itu sendiri. Mangkana è dâlem sèttong riwayat, bâdâ orèng ka'dinto mal-amalla namong sèttong. Bi' rèng towana dâri sakabbhi Al-Qur'an namong èajhârin sèttong sorat. Ètambâi Fatihah dhâddhi duwâ'. Sè laèn ta' bisa maca, Alif Lam Mim ta' onèng maca. Sè èn-laèn, Dzalikal kitabu la raiba fi ta' onèng maca, Yasin wal Qur'anil Hakim ta' onèng maca. Karna ghun èsangkolè sèttong sorat bi' rèng towana, ropana sorat Al-Mulk. "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir." Oh, masya Allah, lè'-alè' ghi' kènè' ampon apal juz 29, tekka'na adâ'ân malolo. Semoga bisa terros lanjut sampai hafal 30 juz. Amin, Allahumma amin. Akhirnya kadhi ponapa? Ketika dia meninggal dunia, orèng ghellâ' ka'dinto ampon sobung omor. Maka orèng ghellâ' ka'dinto ternyata èennas maso'a dâ' ka naraka. Karna ponapa? Amalan sorat Tabarok malolo sobung sè laèn. Solatta ta' patè pateng. Zakatta napa polè, sodakona jungsara'an. Tapè Tabarok ta' parna cècèr ghun marè solat. "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir." Maca malolo Tabarok. Sampè' akhèrra teppa' neng arè kiyamat èdhâbuwâghi è dâlem sèttong kètab, è ka'dissa' bahwasanya ketika dia hendak dijatuhkan dâ' ka apoy naraka. Karna apoy naraka ka'dinto dâlemma manabi ajunan ngaonèngè sadhâjâ. È dâlem kètab Syarah Sulam è ka'dissa' èjellassaghi, dâlemma apoy naraka. Naraka ka'dinto dâlem enga' jhurâng, pas è attassa bâdâ jembatan Siratal Mustaqim, sè sakabbhi'na orèng bhâkal èpalèbât jembatan Siratal Mustaqim, ma'lè sampè' dâpa' maso' dâ' ka nè'mat palèng molja ropana sowarghâ. Jembatan Siratal Mustaqim tajem, lebbi tajem daripada silet, kènè'en enga' obu' sèttong èbâgi dhâddhi pètto'. Èpalèbât sadhâjâ. Dâlemma naraka, mon bâdâ orèng maghâgghâr sèttong bâto, èontallaghi dâri attas, sè èkèdingnga ceplungan dâpa' ka dhâsar dâri somor jhurâng apoy naraka ka'dinto, sè èkèdingnga ghin ampon dâpa' bâkto 70 taon. Coba dân ghulâ maghâgghâr sèttong napa ghi? Nah, amit. Kennal ghulâ ènggi. Nah. Songko' kènè, èpaghâgghâr ka bâbâ. Pip, sadhetik dâpa'. Tapè mon bâto èpaghâgghâr dâri attas apoy naraka, èpaghâgghâr dâ' ka naraka, sè dâpa'a ka bâbâ èkèdingnga, ceplungnga ka'dinto 70 taon. Berarti dâlemma enga' ponapa? Dâlem sara cè' dâlemma. La mangkana bâdâ sèttong orèng sè èennas dhin ètèmbhâng ternyata jhâu bâjâna maso' naraka, èontallaghi dâri attas, dâpa' nga'-tengnga'an, pas apoy naraka sè nola', "Enjâ', enjâ', engko' ta' endâ' ka bâ'na, enjâ', enjâ', ka attas polè, ka attas polè." Apa napa polana? Karna sorat Tabarok sè nuntut dâ' ka Allah Ta'ala, "Ya Allah, abdhina ka'dinto sorat Tabarok, abdhina ka'dinto salah satu surat dâri kalamullah Al-Qur'anmu yang Kau turunkan diriku melalui malaikat Jibril dâ' ka Nabi Muhammad. Abiddhâ 22 taon dân ghulâ ètoronnaghi." Nèka 22 taon, 2 bulân, 23 arè. Abiddhâ nèka ètoronnaghi. Sampè' akhèr ngèrèng molja'aghi orèng ka'dinto, karna orèng ka'dinto è dâlem atèna minimal bâdâ sorat Tabarok, ya Allah. Amponi, amponi orèng ka'dinto. Akhèr èangka' kalabân Allah Ta'ala, kalabân syafaat permintaan dâri Al-Qur'an. Ka'dinto sè èmaksud, mangkana è dâlem sèttong keterangan bahwasanya syafaat daripada Al-Qur'an itu beda dengan syafaat dari nabi-nabi yang lainnya. Beda dari syafaat yang lainnya. Apa napa? Karena syafaat Al-Qur'an ka'dinto ternyata èdhâbuwâghi bahwasanya syafaat daripada Al-Qur'an yaitu menolak orang yang ahlul Qur'an untuk masuk ke jurang neraka. Manabi syafaat sè laèn, kadhâng èpamaso' ka dâ' ka naraka sakejjhâ', akhèr èangka' kalabân syafa'atta. Syafaat ka'dinto partolongan. Èangka' polè, èangka' polè. Tapè mon Al-Qur'an, ghi' ta' dâpa' ka dâlem ampon èangka' ka dâ' bi' Allah Ta'ala. Dhâddhi mangkana na'-kana' sè ajhâr Al-Qur'an kodhu pasemangat. Ustad jhughân kodhu pasemangat, karena luar biasa hal yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala. Orèng seppona jhâ' kobâtèr. Orèng seppona jhughân ollè bâgiyân. Apa-napa polana? Sami. Al-munfiq li talibil ilmi, wa man yatlubul ilma fahuwa sawa'un. Bahwasanya orèng sè, ponapa, aberri' nafako, sè membiayai dâ' ka orèng sè nyarè èlmo, bahkan sè terros thok-nyothok memotivasi, memberikan semangat dâ' ka orèng sè nyarè èlmo, ka'dinto ternyata sama halnya pahalanya dengan orang yang mencari ilmu. Dhâddhi mangkana manabi ajunan ka'dinto terro aberri'na sangkolan yang terbaik pada anak cucu, maka ikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè è ka'dimma Nabi Muhammad ka'dinto èdhâbuwâghi, ponapa? "Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh dalam diri Rasulullah ada sosok panutan terbaik. Mon kèng jhât nyontowa Rasulullah sebagai panutan yang terbaik, maka mon aberri'na sangkolan, ka'dinto berri' sangkolan sè akadhi ècontowaghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ponapa dhâbuna? Dhâbuna Rasulullah, "Ma warastu amwal, wa ma warastu at-takrimah, illa annani warastu al-uluma." Engko' rèya ta' parna abâris dâ' ka tang ana' poto arta sè bânnya'. Engko' ta' abâris ka ana' poto jabatan. Engko' ta' abâris ka ana' poto kamoljâ'ân. Angèng namong sèttong sè èbârisaghi bi' engko' dâ' ka tang ana' poto. Ponapa? Ropana èlmo. Aponapa polana? Enga' dhâbuna Sayyidina Ali. Dhâbuna Sayyidina Ali bahwasanya salah satu kemuliaan ilmu daripada harta. "Innal mal," dhâbuna, "innal ilmu yahrusuka, wal malu tahrusuhu." Mon pas bâ'na aberri' sangkolan arta dâ' ka ana', maka sè bâdâ apa? Ana'na bâ'na bhâkal ajâgâ dâ' ka artana. Tapè mon bâ'na aberri' sangkolan èlmo dâ' ka ana', maka sè bâdâ èlmona bhâkal ajâgâ ka ana'na. Lebbi mapan kèma, èlmo sè ajâgâ ka ana', ponapa sampèyan sè ajâgâ dâ' ka artana? Dhâddhi jhâu jâwâbbhâ, lebbi bhâghus orèng aparèng kamoljâ'ân dâ' ka ana', aparèng sangkolan dâ' ka ana' kalabân èlmo. Dhâddhi mangkana ngèrèng, pasemangat ongghu è dhâlem adidik ana' poto ka'dinto, è dhâlem adidik para anak-anak dari kita semua untuk menghafalkan, mempelajari Al-Qur'an dengan fadilah yang begitu luar biasa yang sudah Allah janjikan. Dhâddhi mangkana luar biasa ka'dinto. Èmot dhân kaulâ dâ' ka sèttong hadis è dhâlem kitab Riyadhus Shalihin, è ka'dissa' jhughân èjellassaghi. Dhimèn Abi Hurairah, Abi Hurairah ka'dinto adalah salah satu sahabat Nabi yang beliau itu dijuluki sebagai santri pertama dalam peradaban Islam. Dhâddhi, santrè partama è dhâlem Islam ka'dinto nyamana Abi Hurairah. Dan santri pada saat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bânnè enga' samangkèn. Bâdâ kamarra, bâdâ anona, bâdâ kennengnganna saè, bâdâ jeddhingnga saè, bâdâ ka'entona saè, saè sadhâjâ bâdâ kipassa bhunten. Manabi santrè dhimèn sè asakola, sè ngajhi dâ' ka Rasulullah, ka'dinto namong hidupnya di depan emperan dhâlem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau lebih terkenalnya dengan julukan Ashabus Sufah. Orèng sè neng amper. Nah, neng emperan, teres ka'dinto. Dhâddhi, asarèna è teres. Apa-napa polana? Ma'lè onèng. Begitu Rasulullah keluar, ètoro' bunte'. Begitu Rasulullah abu-dhâbu, ètoro' bunte'. Dan orang yang pertama kali menjadi santri dan Ashabus Sufah dan paling setia kepada Rasulullah daripada Ashabus Sufah, èngghi ka'dinto asmana Abi Hurairah. Mangkana setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abi Hurairah ka'dinto entar ka pasar, karna pasar ka'dinto kennengngan palèng rammè. Di kennengngan palèng rammè ka'dinto kan pasar. Entar ka pasar Abi Hurairah ka'dinto. Dâpa' ka pasar pas ngoca' Abi Hurairah. Ponapa dhâbuna Abi Hurairah? Pas ngoca' ka rèng-orèng sè bânnya' sambi acerrèng Abi Hurairah. Sapa sè terro taowa, sapa sè terro mènta'a ka warisna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka warisna sosok pemimpin dari umat Islam, sosok Nabi akhiruz zaman, sebagai pemimpin daripada nabi dan utusan. Sapa sè mènta'a, maju dhuliyân entar ka masjid, satèya teppa' bagi-bagi warisan. Wuh, akhèr orèng sapasar entar kabbhi rebbhu'ân entar ka masjid. Aponapa polana? Karna è dhâlem pèkkèranna orèng ketika saat itu, èngghi ka'dinto sè rèya warissa pimpinan kaum muslimin. Rèya warisan dhâri sosok Nabiyullah akhir zaman. Rèya warisan daripada orang termulia dan makhluk termulia di muka bumi. Maka pastè bânnya' warisan sè èbâgi. Langsung mangkat sakabbhi'na orèng sè bâdâ è pasar, sampè' seppè pasar. Karna napa? Entar ka masjid kabbhi. Dhin ghun dâpa' ka masjid, pas lè-tolèyan ghun, dimma can bâdâ bagi-bagi warisan. Sè bâdâ nèng orèng sakonè', palèng sekitar 10 orèng, 15 orèng, bâdâ è adâ', è budi, è tengnga, è paddhu, bâdâ tong-settong sè teppa' alakonè solat, bâdâ sè maca Al-Qur'an, bâdâ sè adzikkèr, èngghi bâdâ sè asarèn karna i'tikaf, bâdâ sè èn-laèn. Namong enga' ka'dissa'. Akhèr aghigghir ka Abi Hurairah mè-rammè. Dimma can bâdâ bagi-bagi warisan? Engko' la dâ' dinna' kabbhi ètinggal tang juwâlân satèya. Tapè dimma ma' tadâ' bagi-bagi sè bâdâ rèng abhâjâng sèttong? Bâdâ orèng sè tèdung i'tikaf, bâdâ orèng sè maca Al-Qur'an, bâdâ orèng sè adzikkèr, ma' ghun enga' rèya dimma can bâdâ bagi-bagi? Maka Abi Hurairah dengan bangganya beliau berkata, "Iyâ rèya warisna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nabi Muhammad meninggalkan syariat sholat lima waktu. Nabi Muhammad meninggalkan syariat baca Al-Qur'an. Nabi Muhammad meninggalkan syariat adzikkèr dâ' ka Allah Ta'ala. Nabi Muhammad meninggalkan syariat i'tikaf di dalam masjid atabâ Baitullah. Akhèr orèng neng-enneng, "Uh, iyâ, engko' lopot, engko' ma' engko' ghun ngarep dhunnya malolo." La mèla dâri ka'dissa', mangkana molaè samangkèn, mindset atabâ pèkkèran sè bâdâ neng dâlem abâ' ka'dinto kodhu betul-betul ditata rapat-rapat. Ingat, "Kun fid dunya ka'annaka gharib au abiras sabil." Engkau hidup di dunia, jangan bayangkan engkau memiliki dunia. Engkau hidup di dunia, jangankan dunia sebagai tempat tinggalmu untuk terakhir kalinya. Tapi bayangkan orang hidup di dunia ka'annaka gharib, enga' tamoy. Dâ' remma tamoy, enga' dân ghulâ namoy, masa' dân ghulâ neng-enneng è kènto, tèdung è kènto, neng-enneng è kènto sampè' lagghu' 2 arè, 3 arè, samènggu, kan bhunten. Tamoy ka'dinto ghun ngampong toju' sakejjhâ', dhâ'âr, ngènom, èberri'in berkat, tako' kaloppaèn berkat. Ngakan, ngènom, èberri' berkat, marè ka'issa' molè. Kodhu paghenna', tako' lopot. Molè pas. Kènto tamoy. Dhâddhi namong jhâ' sakejjhâ', mangkana odi' è dhunnya ka'annaka gharib. Bayangkan engkau itu adalah orang asing atabâ tamoy. Jhâ' sampè' tamoy ka'dinto pas man-sanyamana è bungkona dhibi'. Ghun dâpa' dâ' kènto enga' dân ghulâ, ngala'aghi kasor tèdungnga, kipassa AC-na tambâi, nanona tambâi, bhunten. Kopina sobung, enten. Bhunten, polana sobung kopina, sobung nga'-anga'an. Kèng bhunten ta' osa aghâbâyyaghi panitia ta' ngopi, teppa' sakè' lambung. Ngebbel, tako' mè' ongghuwân aghâbâyyaghi. Kèng ghun aghâjâ', bhunten. Èngghi nga' kènto. Dhâddhi, odi' è dhunnya mon tamoy dâ' remma, kodhu andi' atoran. Noro' atoranna tuan rumah. Bahkan tamoy è dâlem kètab fikih palèng abit mon bâdâ orèng namoy. Wajib tuan rumah aladhin dâ' ka tamoy, ka'dinto bâdâ sè adhâbu wa fi qaulin 3 arè, wa fi qaulin 4 arè. Bâdâ pendapat sè adhâbu 3 arè, bâdâ sè adhâbu 4 arè. Maka tuan rumah termasuk syariat Nabi Muhammad, èngghi ka'dinto, "La yu'minu ahadukum hatta yukrim li dhaifih." Bâ'na ta' èca' samporna imanna, bâ'na ghi' ta' bisa amolja'aghi ka tamoy. La amolja'aghi ka tamoy ka'dinto bâdâ bâtessa. Dhâddhi, orèng ka'dinto sè noro' sunnah Nabi minimal kodhu bisa amolja'aghi ka tamoy, mon ta' 3 arè, 4 arè. Dhâddhi, mon bâdâ tamoy 5 arè ta' pangartèyan, tèghâl jhâ' messa'aghi. Ta' wajib ampon, namong sunnah. Namong sunnah. Lah, mangkana dhâddhi menapa? Namong sakejjhâ'. Ka'dinto maksud dâri hadis. Bayangkan hidupmu di dunia hanya sebentar saja. Ta' bit-abit. Bahkan dhâbuna Rasulullah, "Au abiras sabil." Atabâ orèng odi' è dhunnya rè enga' orèng nyebrang jhâlân. Bâdâ orèng nyebrang jhâlân ghi' ngampar tèker è tengnga'an. Sobung, nyebrang jhâlân lè tolèyan ngampar tèker kadâ' è tengnga'an. Sobung carètana. Orèng Nyebrang jhâlân, lè tolèyan sakejjhâ', buyu pas pasanta'. Kan enga' ka'dissa', artèna ponapa? Kaodi'ân è dhunnya ka'dinto cè' sakejjhâ'ân. Maka jhâ' sampè' abâjângaghi, "Engko' ghi' ngodâ, engko' pastè." Mangkana è dhâlem sèttong dhâbu, "Kam min alilin mata min ghairi illatin." Kènto bi' ghulâ èbu-dhâbuwaghi, karna bânnya' orèng kadhâng loppa sè matèya. Mangkana kodhu èpaènga' kènto ma'lè semakin semangat è dhâlem ajhâlannaghi odi'. "Kam min alilin mata min ghairi illatin, wa kam min sahihin 'asya hina minad dahri." Bânnya' orèng ka'dinto odi' èngghi, tapè pas sobung omor sabâb tanpa panyakè'. Bâdâ orèng sakè', orèng sehat, tapè sobung omor ta' melalui sakè'. Bâdâ orèng sakè' pagghun odi', sanajjhân sobung sakè'na sampè' aon-taon abit. Lha, enga' ka'dissa', mangkèn ta' kennèng bâjângaghi, ta' kennèng tolak ukur ka'dinto. Mangkèn molaè samangkèn ngèrèng, dhân ghulâ aparèngana resep. Karna segghut bâdâ orèng atanya, "Dâ' remma carana orèng istiqomah è dhâlem alakonè bhâghus? Dâ' remma orèng ka'dinto ma'lè semangat terros è dhâlem ajhâlannaghi kabhâghusân ta' sen-bhusen? Dâ' remma?" Maka bayangkan, dhâbuna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sultanul Auliya, ma'lè orèng terros semangat, termotivasi untuk melakukan keistiqomahan dan kebaikan, betul-betul fastabiqul khairat terros. Maka carana namong sèttong. Ponapa? Bayangkan hidupmu hanya hari ini saja. Tidak perlu memikirkan hari kemarin yang tak mungkin terulang lagi, dan tidak perlu engkau mengangan-angankan kehidupan di masa yang akan datang yang belum tentu engkau jalani dan engkau lewati. Dhâddhi, manabi ka'dinto betul-betul di angan-angan. Tang odi' rè ghun satèya, arè bâri' ta' kèra abâli. Arè bâri' ta' kèra abâli. Sataon, 2 taon, 3 taon, 10 taon sè bhâkal dâteng, ya ta' kèra mungkin ponapa. Ta' kèra belum tentu engkau jalani. Kadhâng ollè saarè abâjângaghi, engko' dhâggi' 10 taon aghi' aghâbâyâ rèya, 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 engko' dhâddhiyâ rèya. Mangkana ollè sakejjhâ' sobung omor, kan parcoma. Dhâddhi mèkkèr ponapa? Bâdâ orèng ajhâlâna dhâri ka'ènto entar dâ' ka'issa', sè èabâs ponapa sè èkissa' ponapa neng è adâ'na? Sè è adâ'na. Dhâddhi odi' ka'dinto enga' rèng ajhâlân. Dâ' remma abâs sè palèng semma'. Mon ngabâs dâ' sè jhâu, è adâ'na bâdâ kobângan aèng, atolè dâ' sè jhâu polana bâdâ sè raddhin. Ajhâlân, èngghi becca', kennèng cellot pa-adâbân. Maka dâ' remma manabi ajhâlân, odi' padâ bi' rèng ajhâlân. Dâ' remma abâs bâkto sè palèng semma', èpadâ' remma'a engko', adâ' remma'a engko'. Maka insyaallah, manabi ka'dinto sè betul-betul ditanamkan dalam diri ajunan sadhâjâ, dalam diri kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, insyaallah, maka dalam setiap harinya kita akan terus bersemangat untuk menambah-menambah pundi-pundi amal kebaikan kita, sehingga kita bisa mendapatkan jalan menuju rahmat Allah, yang kalabân rahmat Allah ghellâ' dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa maso' ka sowarghâna Allah Ta'ala. Semoga dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa maso' ka sowarghâna Allah Ta'ala. Semoga dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ tamaso' orèng sè èjhâta ollè syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ tamaso' orèng-orèng sè terros istiqomah sampai mendapatkan rahmat Allah Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, dhân kaulâ karna selaku muqaddimah, dhân kaulâ ta' bisa ajhâng-lanjhâng polè. Semoga bu-dhâbu dhâri dhân kaulâ ka'dinto bisa aparèng kamanfaatan, aparèng keistiqomahan, aparèng kaberkatan dhâri rabuna ajunan sadhâjâ dâ' ka'dinto kennengngan jhughân ngaollè bâlessan dhâri Allah Ta'ala. Dhân kaulâ terakhir dhâri bhâdhân kaulâ, malè ajunan semakin semangat. Dhân kaulâ namong madâpa'a sèttong hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dhâlem kètab Al-Mukhtar karangnga Syekh Muhammad, bahwasanya ghanimatu majalisid dzikri al-jannah. Bahwasanya balasan dari orang-orang yang hadir dalam suatu tempat yang diisi dengan zikir dan sholawat kepada Nabi Muhammad, diisi dengan mengingat-ingat kebesaran Allah, mengagung-agungkan Allah Ta'ala dan Rasul-Nya, maka orang tersebut balasannya hanya satu, yaitu surga. Ka'dinto sè bisa èpadâpa' dhâri bhâdhân kaulâ, nyo'on pangapora è dhâlem sadhâjâ kalèrowan, kakorangan, dhân kaulâ nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Al-afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.